Shibidi barika, shibidi shibidi barika, shibidi barika, bolbe mañana. Mirando ku e evento ta un evento ku ta trese diferente obra di arte padilanti i mi a haña tremendo oportunidat den forma di poesia pa duna un tiki un rekorido over di kiko Status Aparte ta nifiká pa esnan promé ku nan a eksperensiá, ke men ban papia 41 aña pasá, i kiko Status Aparte ta nifiká awo, un 40 aña despues, ora ku nos ta meimei di dje. I m'a haña tremendo oportunidat pa presentá un poesia eksistente di Sonia Ruiz i un propio obra di mi mes. Mi speransa ta ku e públiko, ku ta basta diverso, di diferente edat, por sinti i konmové pa nan mes ku nan eksperensia ta. So nos tin un bunita temporada awor aki, ora ku tin e generashon ku a biba e lucha pa Status Aparte i bo tin e generashon ku a nase na un Aruba ku Status Aparte, pero no a maak mee e lucha. Kiko ta e ora e sentimento e balans entre dos generashon, ne, unda nos ta i kiko nos ta premirá ku ta bai bini. Pa mi e importansia di sa historia. Anto, na momento ku bo sa historia i bo sa tambe kiko ta e eksperensia di esnan promé ku mi, bo sa, ami ta di generashon ku no a nase den Antias. Ami ta generashon ku a nase den Aruba ku Status Aparte kaba. Ke men kiko ta mi eksperensia, kiko ta mi definishon di libertat. Kiko ta mi definishon di libertat i kon un ku a sinti ku no tabatin'é i despues a risibié, kon p'e ta sagrado i kiko ta e diferensia entre nifikashon di kiko ta sagrado. Anto, esei mi a haña ta hopi interesante, berdat? E no ta fásil, pero mi ta kere ta importante sí, pasobra ku poesia bo por fungi komo un vehíkulo, no solamente pa trese kreatividat padilanti, pero bo por konta un historia di un forma diferente i mi speransa ta na un forma mas profundo, ku e por konektá ku e emoshon di e hendenan riba un tópiko importante. So, nos ta selebrando 40 aña di Status Aparte. Pero si mi puntra kiko esei ta nifiká, tur hende no solamente tambe tin un diferente interpretashon, pero kisas ta difísil pa kontestá e pregunta. Bo tin ku pensa un ratu promé ku kontestá e pregunta. Na momento ku bo tin un rekordatorio, un selebrashon, semper bo ta pensa na hendenan promé ku bo. Nos tur ta bin di un kaminda, anto e lucha ku keda asina, ku di tal aña e ta bin dilanti kaminda e ser di e pais aki, Aruba, arubano ta haña e chèns ku e mes por bai disidí ku sierto ekspreshon. Ami ta kere firmemente ku un artista tin un tremendo responsabilidat i oportunidat di fungi dos ròl. Bo por ta e krítiko, ke men bo ta mustra un diferente lens riba e situashon, pero bo por ta sanadó tambe. So bo ta trese hende huntu pa kisas algu ku nan ta sinti, nan ta pensa, pero palabra no ta sufisiente pa ekspresá kon nan ta sinti. Hoy en dia, mi ta kere den e mundu ku nos ta aden, ku tur kos ta pantaya i scroll i bo ta keda wak kada kos ta pasa, por ehèmpel, sea ta Facebook òf otro forma di social media, bo ta apsorbé asina hopi informashon, pero no tur ora bo sa kon pa interpretá loke bo ta wak. Anto ora bo ta sinti bo, pero kiko ami ta sinti, loke ku ami ta wak, loke ku mi ta pensa, loke ku mi ta bisa ta mi pensamentu propio, òf mi ta laga otro hende influensiá kon mi ta wak mundu. Anto, einan e artista, mi ta riparando mas i mas, tin un ròl di, men noemen het bruggenbouwers, bo ta krea e puente einan pa konektá e diferente hendenan. Dus no ta simplemente pa krea un obra pa presentá dilanti un públiko, pero bo ta krea oportunidat di diálogo. Anto, awor, hoy en dia, esei ta hopi importante.